Peb yug los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus neeg uas hlub koj tshaj thiab txhawj rau koj ces tsuas yog koj niam koj txiv thiab koj txij koj nkawm xwb. Yog hais tias hnub no koj mus rau hauv kev twg, nws tseem nug txog koj thiab tseem xav paub. Koj mus txoj kev deb thiab ze los nws tseem hu xov tooj nug koj, taug koj qab thiab saib koj lws. Nws ntsia ntsoov txhua txoj hau kev uas koj mus thiab txhua tej hauj lwm uas koj ua. Ntshe koj yuav dhuav heev li, vim hais tias koj nyob tsis kaj siab hlo li. Yog muaj ib hnub twg nws tsis noog txog koj thiab tsis txhawj txog koj lawm, txawm koj yuav mus tsawg hnub mus pes tsawg hli los nws tsis noog koj ib los ib suab li, ntshe koj yuav zoo siab kawg nkaus li os. Vim hais tias koj nyob tau yam kaj siab lug xwb. Tiam sis thov qhia koj paub os mog, hnub ntawd ces nws lub siab lub ntsws twb mob laug tsaus lawm os, thiab nws twb ua tau ib siab lawm os mog.